Pisau railing tangga super cakep ini untuk model yang sangat-sangat cantik. Hasil kayunya seperti ini dan pisaunya seperti ini. Sangat-sangat presisi di setiap matanya dan berkualitas super tinggi bagi bosku yang sedang membutuhkan pisau-pisau railing tangga. Jangan ragu, langsung order aja sama kita ke nomor ini. Kita buatkan dengan kualitas terbaik dipadukan dengan body dan mata TCT terbaik tentunya, dan body yang bukan kaleng-kaleng. As 30 mili untuk mesin spindle. Langsung order aja sama kita bosku. Thank you.